Hi guys, good evening. Silo ngolu Sakokhowa Daily Bazar supadakko gídung. Supadakko gídung. Ka:tola supadakko gídung. Ka:tola supadakko gídung. Supadé pumara holo pé ka:to. Toka tíladung, bonai bidung ka:to. Wait ladung ngolu bulu, ka:to. Wait ladung. Ka:to. Ajjoko léngkanpé dukan sém. Ka:to, supadorung. Dini.